Jumaat. Sayyidul ayyam, panghulée sigala uroe, panghulée sigala malam. Meunyoe ibadat nyang paleng le pahala, nyan keuh malam Jumaat. Meunyoe urutan malam, nyang peurtama, malam nyang teuleubeh malam 12 Rabiul Awal. Di miyueb nyan malam Lailatul Qadar, di miyueb nyan malam Jumaat. Bahkan leubeh malam 12 Rabiul Awal teungku, ka leubeh malam Lailatul Qadar. Meunyoe Lailatul Qadar geubri rahmat khusus keu umat Muhammad Lailatul Qadar. Tapi meunyoe lahé Nabi Muhammad kon keu umat Muhammad mantong, ban sigom donya dirasakan nikmat dan rahmat lahirnya Nabi. Dari ufuk timur sampai ufuk barat dirasakan nikmat dan rahmat dengan lahé Nabi Muhammad. Maka meunyoe urutan malam, malam 12 nyang teuleubeh, di yueb nyan malam Lailatul Qadar, di yueb nyan malam Jumaat. Nyoe malam nyoe malam nyang sangat teuleubeh. Meunyoe singoh uroe watée jeuem poh 12 pergeseran mata uroe singoh, malaikat dari langét neuék saboh di ateueh menara putéh. Tiang, nyoe kheun tiang menara. Jadi neuék malaikat di ateueh menara nyan, neubeudôh neuazan, neukumandangkan azan di langét. Alheuh nyan neubeudôh sidroe malaikat teuk neuék di ateueh mimbar neubaca khutbah. Alheuh nyan neubeudôh sidroe malaikat teuk, seuleusai khutbah, neubeudôh sidroe malaikat jeuet keu imum. Seuleusai daripada imum, lheueh neudong imum dan malaikat-malaikat peunghuni langét mandum jeuet keu makmum. Lheueh seuleusai ibadat para malaikat uroe Jumaat singoh, geukheun malaikat nyang azan, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, pahala yang ulôn dapatkan daripada azan, lôn hadiahkan kepada muazin-muazin yang azan di bumoe, ya Allah." Jadi singoh muazin-muazin nyang azan uroe Jumaat singoh na hadiah pahala bak malaikat. Alheuh nyan keu malaikat nyang jeuet keu khatib, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, pahala yang kamoe dapatkan daripada jeuet keu khatib, ulôn hadiahkan kepada khatib-khatib nyang na di bumoe, ya Allah." Maka singoh soe nyang baca khutbah nyoe dapat hadiah pahala bak malaikat singoh. Alheuh nyan kheun malaikat nyang jeuet keu imum, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, pahala yang ulôn dapatkan daripada imum, lôn hadiahkan kepada imum-imum nyang na dong imum singoh, ya Allah." Nyang imum di bumoe. Alheuh nyan kheun malaikat nyang jeuet keu makmum, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, pahala yang kamoe dapatkan daripada jeuet keu makmum, maka kamoe hadiahkan kepada makmum-makmum nyang na jak Jumaat." Jadi, singoh ureuëng agam mandum dapat pahala dari azan, dari imam, dari khatib, sampai makmum, dari malaikat mandum geuhadiahkan kepada geutanyoe manusia nyang jak bak Jumaat. Droeneuh mak, tugaih droeneuh amar ma'ruf nahi mungkar. Singoh cok ija krông, cok bajée, cok kupiah, peuduek ateueh meja, peugah bak lakoe, "Lakoe, uroe nyoe Jumaat." Keu lakoe bèk keu atô lôn, tumbok lam sagoe. Walaupun ilakée tumbok, teutap peuduek nyan, bèk peugah-peugah sapeue. Lheueh neupeuduek, lakoe hana geujak, ya éh rupanya, bèk neupeugah sapeue. Teuka bibi tumbok nyan. Jumaat ukeue, peuduek lom, ata sat lom peuduek. Ija krông, bajée, kupiah. Lheueh neupeuduek keubiet han geujak. Lampôh sawét geujak lhok keudroe. Jumaat ukeue lom, peuduek ata sat lom. Ija krông, bajée, kupiah, keubiet han geujak. Jumaat keupeuet, bèk lé peuduek ija krông, bèk lé peuduek kupiah, bèk lé peuduek bajée, peuduek daster saboh. Ha, peuduek daster, peuduek rok-rok saboh. Keu lakoe keupeue nyan, memang droe jameun kon keuneuk jeuet keu inong. Jumaat hana teutem jak. Padahai, meunyoe keubiet lakoe han teutem jak, neubalek jak ju keudeh. Ureueng inong hana wajéb Jumaat, tapi teukeudi geujak sah Jumaat. Dah hana payah lé seumayang luhô. Cuma wajéb hana, hana wajéb Jumaat ureueng inong. Ma ureueng agam pih hana geujak, neuduka jak ju keudeh. Neucok ija krông keudroe, neujok rok u gayang keudeh ju. Makanya nyoe singoh malam Jumaat, malam nyoe singoh Jumaat, dan malam nyoe na peundapat ulama, malam nyoe roh geukalon u rumoh maséng-maséng. Ureuëng chik nyang ka meuninggai, malam nyoe geukalon u rumoh aneuëk maséng-maséng geukalon mandum. Khusus malam-malam nyang teuleubeh geukalon. Kubu mak nyang na di, bukon di Lhoksukon, kadang na aneuëk nyang na di Lhokseumawe geukalon, aneuëk nyang na di Banda Aceh neukalon, malam nyoe malam neubi kalon. Na peundapat saboh teuk geuwoe u rumoh. Dua boh peundapat. Nyang saboh teuk arwah dari kubu malam Jumat geuwoe u rumoh. Nyang saboh peundapat kon geuwoe, peue cit geukalon dari kubu u rumoh. Karena arwah hana geuntayangan, hana jak-jak woe. Meunyoe si jak-jak woe teuh teungoh iwoe, ipeugah lé bak arwah laén bék lé kawoe keunoe poh tameu'en lé that. Taduek rumoh lé that, lé that geupoh lom. Jadi karena roh tanyoe geupeuduek dua teumpat, meunyoe roh gét lam Illiyin, meunyoe roh hana gét dalam Sijjin. Roh gét lam Illiyin, roh hana gét lam Sijjin. Cuma dalam tuboh tanyoe mandum na roh. Bapak roh Nabi Muhammad, bapak jasad Nabi Adam. Lam tuboh tanyoe mandum nyoe na roh. Nyoe roh nyoe bapak roh Nabi Muhammad, bapak jasad Nabi Adam. Nyang keujeuet malam nyoe tanyoe tajak keunoe tajak peurayeuk bapak roh. Karena bak tanyoe na roh, tapeurayeuk bapak roh malam nyoe. Ma meunyoe roh tanyoe hana rindu keu Nabi, berarti roh tanyoe agak na masalah bacut kan. Hana sayang keu Nabi, hana cinta keu Nabi, hana rindu keu Nabi. Nah, jadi maka malam nyoe tajak keunoe tajak peurayeuk bapaknya roh. Karena lam tuboh tanyoe na roh. Malam Jumat, malam nyoe roh na peundapat ulama geukalon dari kubu u rumoh maséng-maséng. Cuma karena malam nyoe perbanyak sedekah, baca Fatihah keu mak keu ayah sigoe trok. Lheueh seumayang Maghrib, ala hadhihi niyah, Al-Fatihah. Baca Fatihah keu mak, ya Allah, neupeutroh bacaan surah Al-Fatihah keu mak dan keu ayah lôn. Innamal a'malu binniyat, likulli imri'in ma nawa. Takasat keu mak. Tagala seudeukah, seudeukah. Cok péng tiek lam caleng, peue caleng masjid kah, caleng meulasah kah, caleng teumpat-teumpat agama, tiek péng. Niet keu mak, niet keu mak. Adakala meurumpok aneuk yatim seupôt Jumat. Nyang seutôt rumoh aneuk yatim. Assalamualaikum, salam. Neuk, nyoe pat seudeukah bacut. Niet keu mak, niet keu mak. Siribèe neutiek. Trok lam kubu moto sapo. Mak moto, ayah moto. Arwah mak aweuh geublang takeubah siribèe seudeukah. Kriet tujoh boh syaitan kriet. Keujeuet bahkan tajak u blang hana beureukat-beureukat padé nyang keunyan ngon ureuëng chik tameukriet. Meunan cit kamoe nyang muda-muda, leubeh seudeukah keu ureuëng chik tatem jak boh-boh pakèt keu aneuk inong droe. Boh lé pakèt, bloe lé mi teungoh malam, minta martabak teungoh malam, habéh péng dai-dai that keunan. Wathon tajok-jok, iwoe teungku sama langai lakèe, laju teungiek-ngiek lah mereka itu. Tanyoe nyang jok-jok, gob nyang meukawen. Kok seudeh teuh. Maka banan peugah nyan nyang ka icok gob, bak ujong teubiet tu hana jodoh. Laén pun peugah maka icok gob. Keujeuet ketimbang tapeuseunang nyan ilèe, tapeuseunang ureuëng chik ilèe ma ngon yah. Adak tagalak abéh that na geupakè lé Allah keu ngon nyan pakri deh. Karena Allah awalu, segala sesuatu awai bak Allah. Allah wal akhiru, segala sesuatu akhé bak Allah. Jadi, ah geupeuakhé lé Allah keu ngon nyan pakri deh. Keujeuet aneuk muda nyoe galak keu inong bèk abéh-abéh that, ah geupeuakhé keu ngon nyan pih dijipluek kuat dua jalan deh. Meunan cit inong hana peugalak abéh-abéh that keu aneuk agam, pih ajép Baygon teungoh malam. Sekedar mantong, sekedar. Meunyoe tanyoe galak keu sidroe ureuëng agam, han tajeuet peugah-peugah, keubiet han tajeuet peugah, tapeutheun galak sampai meuninggai bak beutôi-beutôi galak. Nyan meunyoe meuninggai, nyan meurumpok pahala syahid nyan. Meurumpok pahala syahid nyan. Meunan cit kamoe agam galak keu ureuëng inong han tajeuet peugah, keubiet kamoe peutheun. Han jeuet peugah, han jeuet peugah, keubiet han jeuet peugah. Sabab jih beureutéh tadi. Kamoe beureutoh. Han jeuet peugah, peutheun galak keu aneuk inong. Bak peutheun-peutheun meuninggai kamoe. Nyan kamoe meurumpok pahala syahid, karena tersiksa batin kamoe. Nah, meunan cit sama-sama. Keujeuet galak bèk peugah-peugah laju. Nah, makanya, meunyoe na mak, na ayah, ya bantu mak, bantu ayah mantong. Meunan cit aneuk inong. Gata nyang dara-dara pih leubeh teuingat keu awak tanyoe sudah makan, paih gét teuingat. Nyang bloe breueh tan teuingat. Nyang tanyong-tanyong adék sudah bobok, paih gét teuingat. Nyang bloe panteue tan teuingat. Nyang tanyong-tanyong sudah mandi, paih gét teuingat. Nyang kuhmon tan teuingat. Kaji nyang teuingat ureueng syiek ilèe, nyang mantong na jak kunjong, nyang hana lé jak bak kubu. Jak bak kubu. Uroe-uroe raya woe bak mak, woe bak mak uroe raya. Nyoe woe bak mak uroe raya, puwoe u Nibi saboh pak. U Nibi woe ribèe teungoh saboh pak. Aneuk lhèe boh, peurumoh saboh, lakoe saboh, limong, ipeunoh Honda Nmax. Trok rumoh mak, iéh lhèe malam, breueh mak dikham pang habéh limong ipajoh. Aneuk pih hana batat, bong blang ka beu ipot, teubèe ka beu iwiet, boh rambot ka beu ipot. Uku ya Allah. Pangkai u Nibi. Nyoe watèe jak woe lakèe manok lôn dua boh. Mak neubi manok dua boh. Geukheun lé mak, haji ukeue bèk kawoe lé. Kawoe kah ka meutamah dan gana habéh. Jalan-jalan peusiksa ureueng chik saja, Bu. Jadi sayang keu mak, sayang keu ayah. Kan mudah. Karena jalan menuju syurga kan bak mak ngon ayah. Ureueng durhaka mak ngon ayah dak meumalem teuhenti tamong syurga. Walau aliman, walaupun malem geuh. Tapi meunyoe durhaka mak ngon ayah, nyan ka meutheun jalan menuju syurga. Tapurôk ie mata mak, meulikot meukeue sama durhaka. Meulikot meukeue sama durhaka. Kaji apalagi tanyoe sering meurupah-rupah warisan. Putôh-putôh keuluwarga. Watèe meuninggai mak, meuninggai ayah, meurupah keuluwarga, meurupah warisan. Nauzubillah. Maka neupeugah, kalau pingin kamu lihat isi neraka berjalan, lihatlah orang yang sengketa warisan. Nyan isi neraka berjalan, bukan? Sayang keu mak, sayang keu ayah. Bèk lé pake-pake. Warisan dum na nyang keunong cok ju. Memang ureueng agam dua bagi, ureueng inong saboh bagi. Nyoe mak? Soe le? Aneh droe ureueng agam. Salah bileueng droe nyan. Peue le ureueng inong, le ureueng agam nangku ureueng agam dua bagi, mislu unsayain, ureueng inong saboh bagi. Memang meunyoe kalon takasat mata memang le ureueng agam, tapi bang pada dasar jih le ureueng inong. Kamoe le geubi ureueng peuteubiet, droeneuh dit geubi ureueng preh. Di kamoe meucok harta 40 juta, droeneuh cok 20. Di kamoe 40 juta, ya lakèe rab barô. Rab barô yum 10 manyam 30 juta deungon 10. Droeneuh lôn cok 20, tiba-tiba trok linto teupeu bunti, ya lakèe droeneuh. Imè jeulamè 10 manyam 30 juta, 20 tamah 30, 50. Di kamoe dari 40, 10 ngai. Makanya, i kamoe le geubi lam agama, karena kamoe ureueng peuteubiet, droeneuh dit geubi ureueng preh. Neucok pèng 20 juta langsung bak toko meuh, 20 juta. Sôk ujeuen meuh bulat bak jaroe, meuh bambu. Teutok khauri cupék-cupék mong uroe. Tanyong lé ureueng rayeuk that meuh warisan. Makanya, bèk meupake-pake harta warisan. Data nyang ijok cok ju lapang dada. Daleh pih tacatok meunan ata meusaboh catok tacatok. Lheueh meuninggai mak, lheueh meuninggai ayah, cok ju. Teuh nyang ibi teurimong lapang dada. Karena tanyoe meunyoe na meukeumat ngon hati deungon ureueng chik lam kubu, ureueng chik lam kubu jeuet geudoakan pada tanyoe, cuma keudroe ka jeuet lé. Keu tanyoe jeuet. Karena watèe tanyoe taseudeukah keu mak, geuintat lé malaikat bak mak tanyoe, "Ya fulan bin fulan, nyoe hadiah pahala bak aneuk gata nyang na di Lhoksukon." Geujaweueb lé mak, "Alhamdulillah, ya Allah, neubi keu aneuk lôn fulan, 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 fulan." Nah, keu tanyoe jeuet doa, keudroe ka jeuet lé. Dan meujeuet keudroe hana lakèe lé bak tanyoe. Makanya, meunyoe peureulèe meukumat hubungan deungon ureueng chik, sering-sering seudeukah, sering-sering baca Yasin, kasat keu mak, karena mak nyan na hubungan ngon tanyoe. Nah, teukalon lam kitab lagèe nyan teuh, insya Allah. Makanya, meunyoe mantong mak, jak kunjong, boh uroe raya. Meunyoe hana lé mak, jak bak kubu, jak kubu. Soe nyang jak bak kubu mak uroe Jumat, soe nyang jak bak kubu ayah uroe Jumat, nyan geubi pahala haji dan umrah sempurna. Nyoe haji gohlom leupah, umrah gohlom leupah. Jak bak kubu lé. Ini lakoe ho nyan, jak umrah. Umrah likot moh, oh hana teupat lé droeneuh. Soe nyang jak bak kubu mak, soe nyang jak bak kubu ayah, geubri pahala haji dan umrah sempurna, khusus uroe Jumat geubri pahala lé Allah. Nyang keunan raseuki tanom ureueng chik binéh rumoh, tiep-tiep tateumé kunjong. Nyoe kubu mak lam uteuen meudatuho tan lé. Batée-batée até teroyong meurumpok. Batée nisan até teroyong, até peugleh lôn teueng meutak. Peue ka, habéh cuméh parang lôn. Bang geulimeung, oh ku ya Allah, batée mak lôn nyang ho gaiba. Idum nan treb kubu mak hadong sabu-sabu, batée-batée nisan ka deuh. Jak bak kubu bi saleuem. Saleuem lhée boh, na saleuem wajéb jaweueb, na saleuem hanjeuet tajaweueb, na saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Saleuem nyang wajéb jaweueb, saleuem nyang geubi seuiman seuagama. Soe lôn bi, "Assalamualaikum," lôn bi. Droen jaweueb, "Waalaikumsalam." Wajéb jaweueb. Tapi meunyoe neujaweueb, "Waalaikumsalam," pahala 10 geubi lé Allah. Maksud neujaweueb lom, "Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullah," nyan pahala 20 geubi. "Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh." Nyan barô 30. Tapi ureueng droen insya Allah mandum awak 10. Assalamualaikum, salam. Piôh, piôh ujong. Keupeue piôh, tamah lom ilée. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh. Nyan ilée tu. Tapi meunyoe saleuem rineng gak roh. Assalamualaikum. Ha. Gak roh rineng. Kamoe agam meugeuleueh na. Ai gong. Ai gong, na dupot ai gong. Rineng gak roh, sini, oh, rineng tajak keumunyueng-keumunyueng, ureueng meuninggai, uroe keulimong, uroe keulhée, uroe keupeuet. Assalamualaikum. Gak roh. Waalaikumsalam. Piôh. Piôh ujong. Pakon geutamah, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Nyan dapat pahala 30. Nyang wajéb jaweueb seuiman seuagama. Wajéb jaweueb. Alheuh nyan saleuem hanjeuet jaweueb. Saleuem lam salat. Lôn deungoe Maghrib. Rupanya di demo na mikrofon. Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullah. Makmum deungoe saboh meulasah. Waalaikumsalam. Bèk gak jaweueb saleuem lôn. Geubi keudroe maséng-maséng, kareuna nyan saleuem hanjeuet jaweueb. Dua, tiga, saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Saleuem kuburan. Soe nyang rumpok kubu, bi saleuem. Seupama kubu, kubu nyang bèk kuburan kafé. Kareuna kuburan kafé hanjeuet kheun-kheun almarhum. Bèk teuh meurumpok kuburan kafé cukéh ngon, "He, kubu almarhum." Oh, hanjeuet. Kheun-kheun kubu almarhum. Kareuna makna almarhum ureueng nyang geubi rahmat. Makna almarhum ureueng nyang geubi rahmat. Hanjeuet kheun kubu almarhum nyan. Cari kubu, kubu Teungku Imum, kubu Pak Geuchik. Hanjeuet. Mudah-mudahan Pak Geuchik punya ilmu. Nyang geubeuet tanggol bèk banjir lé. Droe mantong banjir Pak Geuchik. Ha, saleuem nyang kuburan, bi saleuem. Ha, tapi watèe tabi saleuem bak kuburan, hanjeuet geujaweueb. Hanjeuet tadeungoe geujaweueb, "Assalamualaikum ya Ummi." "Waalaikumsalam." Ha? Tapi hanjeuet tadeungoe. Nyoe hanjeuet tadeungoe, hana jeuet bi. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Piôh, piôh. Bèk, bèk, bèk. Mak, ka bacut, Mak. Han tajeuet bi nyoe. Memang han deuh tadeungoe. Tapi tabi. Nah, watèe jak bak kubu, setiap Jumat kunjungi kubu ureueng chik, nyan dapat keumuliaan. Nah, karena malam nyoe malam Jumat Sayyidul Ayyam, panghulèe segala uroe, panghulèe segala malam. Bahagia tanyoe malam nyoe. Nyang keujeuet meunyoe Jumat-Jumat le jih, nikah sunat uroe Jumat, nikah sunat lam masjid, nikah lom leubeh gèt buleuen Syawal. Uroe Jumat lam masjid buleuen Syawal. Tapi inoe masjid ka ipeugah main-mainan inong glak teuh. Jak akad nikah lam masjid, abéh akad nikah ka foto-foto, sôk bajèe keutat. Ha, na nyang mat jaroe linto gom, ngon lôn hati ôn. Na mak-mak linto gom lam masjid lom, malaikat geudong mubuet mandum nyoe. Padahai penghuni masjid mandum malaikat. Jadi inoe ka kureueng adab ureueng. Padahai nikah lam masjid sunat. Tapi watèe ka jeuet nikah lam masjid, ka peugah masjid lagèe main-mainan tanyoe. Padahai watèe tsunami 2004 kiban neukalon, ié dikeue masjid, ikundok iplueng bacut-bacut, hormat masjid ié. Leupah masjid, udoh lom ié. Dum ie dimuliakan masjid, tapi tanyoe peujeuet ulok-ulok bak masjid. Meunan cit kamoe lheueh seumayang Jumat, ada pruet teukeubah masjid. Cerita tu, kiban lé nyoe, ka lheueh geumeukoh. Oh, pulsa geumeukoh lam masjid. Ka jih panitia masjid, peugöt balée luwa saboh. Meunyoe na peugah-peugah awai deh luwa peugöt deh. Bék peugah awai lam masjid dipajoh lé uleuen teuh, uleuen Sujaul Akra. Ulée teuh lôk mata uroe, iku teubiet mata uroe panyang, nyang peugah haba lam masjid nyan. Bahaya nyan, kecuali seumeubeuet lam masjid boleh. Akad nikah boleh, tapi bagi nyang foto-foto. Foto hana kureueng adab, kureueng adab. Pintoe gob, dara barô gob. Hana meurilin, hana nempel-nempel. Sebenarnya nempel-nempel kan hanjeuet. Lagée droeneuh jak bak kubu. Tena ureuëng meuninggai kan hanjeuet jak bak kubu. Jak bak kubu sebenarnya geuyue, tapi ureuëng inong meunyo jak bak kubu, payah ureuëng inong jak bak kubu, karena ureuëng inong treb tuwoe. Peulom suami nyang meuninggai, teumé meujanazah suami ka klik. Nyan jak-jak teungoh jak klik. Troh keudeh bak binéh kubu, teungoh ipeutreun manyét, pung reubah. Ipeutreun manyét suami lam kubu, reubah. Teureubah lam leumong tedeh. Agam tedeh inoe. Di tedeh, hai tapung, takot keunong batée, hai tapung, peurumoh gob. Ka geuteupaksa peuéh bacut-bacut. Makanya ureuëng inong hanjeuet jak bak kubu treb tuwoe. Nyan lheueh geukalon manyét suami peutreun, meubuleuen-buleuen teuingat keu lakoe. Geutamong lam kama, lam kama teuingat keu lakoe, geukalon bajée, bajée teuingat keu lakoe, geukalon peue-peue nyang geungieng mandum teuingat keu lakoe, kok treb tuwoe. Meunyoe ureuëng agam beda nyan. Bunoe geutanyoe malam nyoe tuwoe ka jeuet teuingat lé. Ureuëng inong meubuleuen-buleuen teuingat geuh. Saat geuklik lé lam kama, klik lé sabé tanyong lé aneuk, "Pakon, mak, pakon?" "Kuingat aneuk ayah kah. Atau geupoh-poh lôn batée keuh. Hana ayah kah lagée nyan aneuk, hana." Ingat sabé-sabé. Nyan ban ureuëng inong rupanya treb tuwoe. Makanya ureuëng inong meunyoe teukeudi neujak bak kubu jeuet, tapi bék nempel-nempel. Pakon teuingat. Neubloe ju. Bék neucuti-cuti, na mantong aneuk miet. Kadang teubuet tanyoe bék panyang taklik tanyoe. Cok-cok ayah, oh ka ayah. Sayang sinyak, cok sinyak. Kutai lakée. Hai, lakée balot. Bokai lé. Nah, dak droe na si aneuk miet na. Aneuk miet peue lakée neujok keu sayang. Na mantong wan nafsu katifli in tuhmilu syabba ala hubbi radha'i wa in taftinhu yanfasimi. Lam Dalail Khairat kan, nafsu tanyoe lagée sinyak dijiba mak dimom susu. Meunyoe sinyak hana talah sampai tuha imom laju. Ha? Jadi umu sinyak 2 thon geulah geubeubalsem. Nyan teurimong hana galak ilée ka keueung. Ladôm tuwoe geulah sampai beudai liek teutap. Papak teupeuduk sigoe. Bukai lé, nyang paleng meupeugah aneuk miet peue lakée jok. Bék beutôi-beutôi. Kadang jih lakée nyan teuk peue kadang. Daleh pih lakée hana le, le mai lakée na ngon aneuk. Mai lakée lôn bloe bajée keubaya saboh, 300. Aneuk miet péng-péng lakée saboh. Bloe ya, ha? Bék krik-krik ka aneuk. Jih dai pajoh daroe ka daroe, man melalui jaroe droe sagai. Meunyoe mama pajoh daroe, hai tamaneueng, sabe-sabe pajoh daroe jih. Tiep-tiep nyang lahé daroe pajoh. Maka jih aneuk nyoe bék cuti-cuti. Tu lôn peugah keu aneuk nyoe. Oh, ka lôn peugah saya, Mak. Teungoh lôn peugah jak bak kubu. Jak bak kubu jeuet pih bék nempel-nempel. Ureueng inong biasa tajak bak kubu, jak ramé-ramé intat manyét. Enteuk watée trok bak kubu keu na ureueng agam, bak binéh kubu. Nyang meukeulileng ureueng agam na nyang mat peujanazah. Ureueng inong ka dong likot ureueng agam. Nah. Nyoe jaroe paih bak bahô Teungku Imum. Teungku Imum geupaleng, oh, kah goe mak joh napu. Nyan. Nyan meunyoe roh gampông lôn, gobnyan ilée kutanom teubotu. Kong-kong buet, dam dada cai. Na inoe gampông droeneuh? Hana, alhamdulillah hana. Bak droen hana, bak lôn hana. Pi ureueng inong na meusak-sak keunan. Nyang lé singoh meunyoe ureueng inong jak intat manyét u kubu, bèk nempel-nempel. Meunyoe ka neukalon ureueng agam ka meukeulileng kubu, ureueng inong dong simeter jiôh. Kadangkala Teungku Imum arahkan ju ureueng inong rot wie, ureueng agam rot uneuen. Meunan, bèk meusak-sak keunan, jak mita pahala desya rumpok. Nah, makanya ureueng inong berhati-hati tentang nyan. Bukan lé mak. Jadi nyan bicara Jumat. Maka soe nyang kunjung ureueng syik uroe Jumat, nyan geubri pahala haji dan umrah. Karena mak geulisah susah bak demi geutanyoe. Malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Habibina wa Maulana Muhammad. Nabi Muhammad yôh goh lahé keunoe u donya, 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam ka na Nur Muhammad. 2000 thon. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam ka na Nur Muhammad. Nur nyan berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Ha? Nur berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Seulamat Nabi Musa bak keujaran Fir'aun, karena bak sulbi Nabi Musa na Nur Muhammad. Seulamat Nabi Ibrahim dalam kobaran api, karena bak nur, bak sulbi Nabi Ibrahim na Nur Muhammad. Keujeuet Nabi Ibrahim watèe keuneuk rhot lam apui, geutawarkan lé malaikat, "Ya Ibrahim, nyan apui keu nyan. Nyan meunyoe rhot lam apui, tutong teuh. Peue na peureulèe bantuan kamoe malaikat?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil," geujaweueb. "Cukup Allah bagi lôn, cukup Allah bagi lôn." Nyang keujeuet nyan zikir nyan melebihi doa nyan. Meunyoe ureueng nak baca zikir nyang melebihi doa, nyan keuh zikir nyan. Nyang göt that zikir nyan. Nyan zikir Nabi Ibrahim nyan, watèe keuneuk rhot lam apui nyan geubaca, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Cukup Allah bagiku, cukup Allah bagiku. Peue lom teungoh keuadaan nanggroe lagèe nyoe, corona-corona. Baca zikir nyan. Na tom baca zikir corona? Hana. Hana, angkor keu abéh corona hai bi BLT lé. Tameulakèe bak Allah bak abéh keudéh corona. Ha, mana? Zikir corona, hasbunallah wa ni'mal wakil pih jeuet. Tapi meunyoe zikir nyang menyangkut dengan corona, na cit dalam kitab-kitab ulama dum. Deungoe lôn kheun teuk, trok rumoh kheun balek teuk. بخمسة أطفئ بها حر الوباء الحطمة، المصطفى والمرتضى وابنيهما وفاطمة. Padamkanlah penyakit wabah dengan berkat Nabi Mustafa, berkat Ali yang Murtada, Hasan, Husain, Fatimah, Zahra. بخمسة أطفئ بها حر الوباء الحطمة، المصطفى والمرتضى وابنيهما وفاطمة. Padamkanlah penyakit wabah dengan berkat Nabi Mustafa, berkat Ali yang Murtada, Hasan, Husain, Fatimah, Zahra. Ya, kawa tu ka jeuet na. Irama dah na sama ngon lôn na pu. Irama roh na juban ai. بخمسة أطفئ بها. Nah. Na lakoe sampai ka iem geude keumpat that pu keuh. Nyan na jukeh nyoe pat corona rupanya. Dikit corona dah baca iem dah nyoe. Ci ho nyang corona deh. Baca. Teungku hanjeuet lôn nyang panyang that. Baca dayah ugut beuna. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Nyoe nyan neutem amal kok mulia. Nyan, nyan zikir melebihi doa. Makanya Nabi Muhammad nyoe meuhai. Nabi Muhammad meuhai. Jadi barang nyang meuhai, bèk main-main. Barang nyang meuhai, bèk main-main. Nabi Muhammad meuhal, Nabi Muhammad meuhal. Bèk lé, na neuturi HP iPhone. Ah. Teugoe peugah ban na boh apel beukah dak likot. Meuhai pih nyan, meuhai. 40 juta saboh yum nyan. Samah tanoh. Meusé cok HP iPhone na, icok lé aneuk meunan leumbung-leumbung. Kiban até na. Oku, ya Allah, hai yak, bèk kamat-mat HP lôn, aneuk, bèk kamat-mat, sadum ngon ulèe kah yum di. Bèk kamat-mat, hai meutuwah, oku, ya Allah, bèk ka leumbung-leumbung. Nyoe. Susah yon kan, barang meuhai sabab. Aci meunyoe meu'en HP TikTok droeneuh leumbung-leumbung. Leumbung-leumbung, jupu mana ada, ada peusigoe cok BLT yum. Mana susah. Nabi Muhammad meuhai, barang meuhai jeuet main-main. Barang meuhai jeuet main-main. Nabi Muhammad, Nabi Idris, jeuet geupeudeh ureueng maté. Nabi Idris jeuet peudeh ureueng maté. Geujak bak janazah, ya janazah, beudôh, beudôh, pluek beudôh. Nabi Idris, ureueng maté jeuet udép. Nabi Muhammad, kon ureueng udép. Sie kaméng, kali kokoh, kali cang-cang, kali tek-tek, itagun, tamasak, ibeuet ukeue Nabi, dihidangkan keu Nabi. Ban Nabi geucok meusuju. Ya Rasulullah, ya Muhammad, ya Habibi, bèk neumat lôn, bèk neuseuntuh lôn, bèk neucok lôn, bèk neupajoh lôn. Di dalam asoe lôn nyoe na diboh racun. Rupanya lam sie nyan na iboh racun. Hai bicok droe sie kaméng. Sie kaméng jeuet imusu, nyan mukjizat Nabi Muhammad. Tanyoe tapajoh sie kaméng, na tem bro. Nyan beutôi di tapajoh. Bèk mat lôn, bèk pajoh lôn, kana droen ureueng tinggi darah. Ada je pajoh. Tapi Nabi Muhammad mukjizat, mukjizat sie kaméng nyang musu balek. Nabi Idris ureueng jeuet udép, Nabi Muhammad sie kali cang-cang, kali kokoh bisa udép keumbali. Itulah mukjizat Nabi Muhammad. Nabi Musa, Nabi Musa geucok tungkat geubeulah batèe, pang geupai batèe, dipo ie ju. Mukjizat Nabi Musa ngon tungkat geupai batèe ipo ie. Nabi Muhammad hana geupai batèe, lam jaroe Nabi teubiet ie, lam jaroe Nabi. Lam ceulah-ceulah jaroe Nabi na teubiet ie. Karena masa nyan na ureueng dum haus, "Ya Rasulullah, kamoe grah, kamoe haus, kamoe pingin ie, ya Rasulullah. Kamoe hana ie." Dudoe neujak Nabi neucok saboh cawan kurbah, neupasoe jaroe Nabi u dalam. Watèe neupasoe jaroe Nabi, teubiet ie. Seb ijieb lé ureueng sampoe 500 droe ureueng jieb. Nyan ie lam ceulah jaroe Nabi. Ha, keujeuet ie nyang mulia lam donya nyoe dua, ie lam jaroe Nabi, keudua ie man Zam-Zam. Nyan ie mulia. Keujeuet lam jaroe tanyoe na teubiet ie meunyoe na beucoh. Kadang lé pupu taman, nggo cangkôi, kadang-kadang ngon nggo sawét, laju tho-tho sawét, ka kumbong, ka beucoh. Nyan na ie dalam. Dia tacok baru teubiet ie. Ya. Nyan masin sadu ngon ureueng. Makanya Nabi Muhammad lam jaroe teubiet ie. Itulah Habibina wa Maulana Muhammad. Alheueh Nabi Muhammad luar biasa mukjizat geubri lé Allah. Nabi Musa geucok tungkat geubeulah laôt, beukah laôt watèe geupéh laôt. Nabi Muhammad, buleuen di langét hana geuseuntuh, teubeulah dua. Buleuen teubeulah keudroe, hana geumat, hana geucukéh sapeue tan. Teubeulah buleuen dua, itreun itamong dalam sapai bajèe Nabi. Lam sapai bajèe Nabi tamong buleuen. Luar biasa Nabi Muhammad. Lam sapai bajèe tanyoe mok-mok. Tapopo nyang pluek ulok. Oh, Nabi Muhammad meuhai. Keujeuet ureueng nyang hana meukumat até keu Nabi, uroe kiamat tanyoe susah geulisah. Pakon? Karena Nabi na saboh uroe geuceurita kiamat Nabi. Watèe geuceurita kiamat bak para sahabat lam masjid, duek-duek sahabat. Sahabat Nabi jumlah mandum 124 ribèe droe, sadum deungon jumlah Nabi. Jadi watèe duek-duek lam masjid geukheun lé Nabi, geuceurita kiamat. Watèe Nabi ceurita kiamat, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, bandum-bandum neuklik mandum. Watèe deungoe Nabi ceurita kiamat. Teungoh neuklik-klik mandum sahabat lam masjid, geubeudôh sidroe ureueng, geubeuet jaroe. Watèe geubeuet jaroe, "Ya Rasulullah, matas sa'ah? Ya Rasulullah, kapan kiamat? Ya Rasulullah, pajan kiamat? Ya Rasulullah, pajan kiamat?" Nabi geukalon, tanyoe taceurita kiamat, sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan laén klik mandum. Sementara ureueng agam nyang sidroe nyan ureueng peurgunungan, ureueng Arabi, geuh nyang geubeudôh geubeuet jaroe gak tanyong bak Nabi pajan kiamat. Nabi geubalek tanyong, "Lôn ceurita kiamat, nyang laén pada meunangis, gata tanyong pajan kiamat. Peue kana beukal untuk menuju kiamat? Peue kana amalan untuk menghadapi kiamat? Peue kana nyang kana persiapan untuk menuju kiamat?" Geuseuôt ureuëng agam nyan, "Ya Rasulullah, lôn tanyong pajan kiamat kon lôn kana amalan. Lôn tanyong pajan kiamat kon lôn kana beukal, ya Rasulullah. Lôn tanyong pajan kiamat, lôn teumakot kiamat, ya Rasulullah. Lôn yo kiamat, ya Rasulullah. Meunyoe yo kiamat, peue na kana beukal, peue na kana amalan? Ya Rasulullah, lôn hana amalan sapeue. Lôn hana amalan nyang le, ya Rasulullah. Cuma bak lôn nyang na dua macam sagai, ya Rasulullah. Nyang peurtama, lôn cinta lôn keu Allah. Nyang keudua, lôn cinta lôn keu droen, ya Rasulullah. Cuma dua sagai amalan bak lôn, lôn cinta lôn keu Allah, lôn cinta lôn keu droen, ya Rasulullah." Nabi geupaleng wajah, geupaleng badan-badan Nabi, Nabi geubeuet jaroe ateueh ureuëng agam nyan, "Anta ma'a man ahbabta, engkau beserta orang yang engkau cintai. Engkau beserta orang yang engkau cintai," kheun Nabi. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan sahabat bunoe teungoh neuklik, ban neudeungoe suara Nabi nyang lagée nyan, bandum Abu Bakar, Utsman, Umar dan geusampoe ie mata dari wajah bunoe neuklik, lheueh nyan mandum beuseri-seri wajah. Pakon? Karena kata-kata Nabi membuat senang para sahabat bahwa ureuëng nyang cinta keu Nabi bisa melewati haru-hara kiamat. Keujeuet meunyoe geuneuk kalon kiamat, geutuléh lam kitab, kheun hukama, pandanglah kiamat bak uroe raya. Sakai tamong uroe raya nyang jipandang kiamat. Tanyoe uroe raya kon kiamat tapandang. Kuéh le lam plôk pun hana. Malam uroe raya putra su. Ni marjun. Putra su malam raya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Su takbir malam uroe raya nyang geupandang su sangkakala. Cuma sangkakala inoe hana geuyue, mantong di ateueh leumong malaikat Israfil. Nyan babah sangkakala, ubé donya nyoe babah. Trompet, ubé donya nyoe babah. Nyan mantong lam leumong malaikat Israfil gohlom geuyue. Singoh watée ka geuyue, pih musoh jih. Wahai tuleueng-tuleueng nyang anco, wahai tuboh-tuboh nyang anco, kembalilah engkau ke hadirat Tuhanmu, lheueh musu sangkakala, oh ya Allah. Nyan teusuk-teusuk ju lam kuburan. Lagée neukalon beungoh uroe raya ureuëng teubiet-teubiet lam rumoh jak u masjid, meunan lheueh su sangkakala ureuëng lam tanoh teusuet teuroro. Lagée ureuëng lam rumoh aju teubiet, teubiet, teubiet jak u masjid, meunan ureuëng lheueh su sangkakala teusu ju sidoro. Sidoro, sidoro, sidoro aju teubiet lam tanoh. Cuma tanyoe watée teubiet lam tanoh keuadaan teulanjang, keucuali na ureuëng nyang geubri pakaian lé Allah, tapi lé teulanjang. Tapi ureuëng na pakaian na cit. Tanyoe jak meuteulanjang. Berarti teungku nyoe teulanjang, tateumé kalon nah. Nyoe tateumé kalon. Pajan tangieng nyan, pajan takli. Mata u langét mandum meunoe mata meujak-jak. Bak abah nan dupu. Ya Allah. Neumé aju kamoe lam neuraka, ya Allah. Lam neuraka aju baroe. Oke, nyan neuraka mangat. Ya Allah, hai kamoe teulé, ya Allah, neumé aju kamoe lam neuraka, ya Allah. Nyang ka lam neuraka aju watée bangkét, jiôh ilée meuploh ribée thon di padang mahsyar, meuwét-wét hana meuho arah tujuan. Bèk na pike bak bangkét lam neuraka aju, kon, le that transit ilée. Kon mudah nyan, jak keunoe, jak keudeh, meururun hana meuho arah, teulanjang. Itu biroh. Dubna amal keubaikan, dubna amal nyang takeureujakan lam donya amal maksiat, ôk nan ngop ngon roh. Na maksiat ôk tumét, teubiroh tumét. Na maksiat ôk bofa, roh ôk bofa. Na maksiat ôk kieng, roh ôk kieng. Na maksiat ôk dada, roh ôk dada. Na maksiat ôk bahu, roh ôk bahu. Na maksiat lewat, ngop ngon roh droe-droe. Gohlom seubandeng, peue tsunami banjir nyan gohlom seubandeng. Singoh ngop ngon peuluh, ngon reuôh droe keudroe ngop. Rapat aneuk peujampôh leubeh rapat ureuëng di Padang Mahsyar. Hana meuho arah tujuan. Bak babah cuma sipeue, "Ya Allah, neumé kamoe lam nuraka, ya Allah." Mata uroe seujingkai. Mata uroe seujingkai, na saboh peundapat sihah, sihah ngon ulée. Tapi di donya, kuat mata uroe, meutateupat tan triliun mil, triliun mil tanyoe ngon mata uroe, tapi dubnoe tarasa seuuem. Malah na nyang geulom, brat that seuuem uroe nyoe beukah ulée buya. Memang buya nyang ié tapi beukah ulée di seuuem. Padahai mata uroe ngon tanyoe triliun mil jiôh, tapi dubnoe seuuem. Uroe kiamat, sibak rukok mil. Preh. Dahsyat that singoh. Utak rab punyueng iteubiet. Di donya tungkik rab punyueng. Kiamat utak, ngalir utak. Oh ya Allah. Hana meuho arah tujuan. Uwat-uwat di Padang Mahsyar. Neukalon watée ureuëng beungoh uroe raya teujak-jak, teujak-jak dari rumoh sidroe, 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 nyang keumanan watée lheueh geuyue sangkakala. Na nyang jak ngon tapak, na nyang jak ngon punggong, na nyang jak ngon pruet, na nyang na payong, na nyang na kendaraan, na nyang na bajée, na nyang hana bajée. Macam hi. Lagée neukalon beungoh uroe raya nyang keu lagée nyan. Macam hi ureuëng. Geujak nyang na kendaraan, nyang na keureubeuen, nyang na kendaraan. Teungoh jak keureubeuen bak kuburan, neutanyong, "Man anta? Siapakah engkau?" "Ana usia, ulôn keureubeuen gata." "Tafadhal, silahkan naik." Ék keureubeuen. Teungku ulôn ka boh leumo tujoh, meunyoe tujoh ék teungoh. Kuék dah. Na dong hai ka kumpul pi keureubeuen, keureubeuen kumpulan. Awai jih jok péng jih bak teungoh ék, lôn teulat kujok bak iku. Peue jeuet droe keunan pikeran lé. Soe peurunoe nyang pikeran tanyoe? Cuma jeuet tasie keureubeuen dalam saboh leumo meumada untuk tujoh orang. Cuma meunyoe takumpul saboh leumo, bék luput tiga. Nyang peurtama, wakilah bloe bak gob siat. Nyang keudua, wakilah sie siat. Nyang keutiga, wakilah niet siat. Bék gadôh nyan lhée boh supaya mangat sempurna keureubeuen. Nyang uroe kiamat singoh teutap geubi keureubeuen tanyoe lé Allah. Meunan tanyoe, "Ya Allah, lôn jameun leumo itam. Mau bujur ya leumo kunéng Nabi." Hai, balasan Allah, balasan Allah singoh hana teulintas lam pikeran tanyoe kiban nyang tanyoe bayangkan lagée nyan. Jadi, balasan Allah singoh kon lagée nyang tanyoe bayangkan uroe nyoe. Jadi, nyoe kayée na lôn peugah berarti kon bom, kan? Bék na bayang berarti lôn leumo pijuet, teungoh pijuet lé. Hana teubayang lagée lam pikeran tanyoe. Balasan Allah hana nyang lagée tanyoe bayang di donya. Tidak, tidak. Singoh preh mantong. Soe nyang na sie keureubeuen, singoh di Padang Mahsyar taék di ateueh kendaraan, iba lé keureubeuen. Aman deungon bah. Teungku na kusie keureubeuen brat. Tapi saboh kusie. Hana lok keu bak tujoh aneuk lôn teungoh kiban ék lé keureubeuen lôn. Sie-sie beu mampu jih lé. Enteuk tapeugah bah keureubeuen nyoe na watée. Nyoe peugah bicara ilée, ureuëng beudôh dari rumoh, na nyang ngon Honda, na nyang moto, na bermacam-macam. Uroe kiamat, macam di Padang Mahsyar. Na nyang jak ngon pruet. Na nyang mé-mé ata gob, nyang pajoh bakwan bak keudè dua krek, bayeue sikrek. Nyang Padang Mahsyar mé singoh bakwan, "Cok pulang, cok pulang bakwan." Itu oh, po keudè uet lom. Pajoh lom katanya. Ka jeuet nyang pajoh-pajoh kueh bak keudè kupi nyan, meunyoe pajoh dua bayeue sikrek, preh singoh. Memang CCTV di donya kadang agak reumeng-reumeng, malaikat hana boh laén, hana bayeue. Jujur mantong pakon, "Bang, nyoe kan kueh lhée krek kupajoh boh. Tapi nyoe nyang na péng dua, nyoe sikrek teuk, meunyoe na tingak kubayeue, teukeudi tuwoe neubi idin boh." Meunan laju mantong. Gét, hana peue, mai rong ka biasa ngon akai. Ilôn bayeue-bayeue kueh gob sagai. Dan teupeue rong kueh bak keudè nyoe, tagob peuduek mandum. Nyang angkat laba rugoe lé droe. Kon, neuniet ju, neumeukat nyoe neuniet keu seudeukah nyoe. Jujur pangkal keuseulamatan. Maka jih nyang cocok bak awang gob meupreh. Nyang ku sakét ka, roh sikrek dulée, dan saboh tabak na hi beujeuet. Hana peue pajoh dah kok. Preh. Ka jeuet di padang macam-macam tu. Na nyang lagèe rupa bui, hantom tikui lam musala. Na lagèe rupa buah. Na nyang ureueng inong nanti aneuk meukemat-kemat nibak aneuk lagèe buah lam seulawah meukemat, kana aneuk geupeugugur. Gaya na geuthèe droe gak peugugur aneuk. Teungoh uroe kiamat preh keumat-keumat bak pruet na teungoh. Cok lôn, cok lôn, cok lôn. Teungoh entat-entat, "Apoh cok lôn? Apoh cok lôn?" Maka jih meunyoe ka hamil, lanjut laju, bèk lé peugugur. Engku, engku dia beugah, "Awak lôn hamil lôn." Kan kiban neupeugah teuma buet ka leupah. Agak lagèe nyan tu. Nyang bèk nyak boh-boh bèk. Bèk dosa nanti. Brat nanti ancaman uroe kiamat. Karena kullu mauladin yuladu alal fitrah. Setiap anak yang lahir suci. Suci dia. Yang membuat Yahudi wan Nasrani ibu dan ayahnya. Makanya bèk poh-poh banyak. Hati-hati, uroe kiamat teungoh tuntut balik mandum. Di padang mahsyar, nyang poh-poh binatang, uroe kiamat tuntut balik lom. Nyang poh-poh jangguek. Nyan abang nyang mè-mè Honda, teuh meurumpok jangguek, goblok. Nyiprek, goblok. Kurang merasa lah. Merasa, bak lidah gok ka desek, merasa kan. Nyang poh jangguek, nyang poh tikoh, ya Allah. Nyang poh kiomah, ya Allah. Nyang cukup brat jahil lom, kiomah, watèe awak nyoe dimita keuturonan, geutarek, geuplôh mandua keunoe. Nah, nyang kiban nyan, kiban akai nyan. Gok teungoh mita keuturonan, ka neutarek dua. Kok brat desya nyan. Keu nyoe cok-cok mandua. Nyang ikheun lam droe, hidup semati nyan dua lah. Nah, nah. Kaji belajar tentang masalah nyan. Lam kitab Tanbihul Ghafilin dum geutuléh tentang binatang, bèk poh-poh binatang. Sayang. Jangguek bèk poh-poh. Sidom, nyang somprot sidom. Kok jai maté sidom, ya Allah. Nyang mulod rot tiep thon. Sidom hai teumé seulamat lam rumoh. Mi ong, lhèe neuk ceh, malèe neuk geuboh lam pang gak boh. Nyang pi gak boh teungoh meugreb teuh hana ureueng. Cok boh lam pang ruwah, teuh lé ruwah woe, aneuk miet lhèe neuk. Cok lôn, cok lôn, cok lôn. Nyan ka geuwoe. Ma mi ong rumoh, aneuk lôn, aneuk lôn. Kiban hi lé akai teuh. Peue jeuet trok keunan lé akai brok-brok tanyoe, tak boh-boh mi ong. Abu Hurairah, Abu Hurairah watèe geumat-mat kucing, deuh Nabi, bak kalon Nabi geucok mi ong pasoe lam sapai bajèe. Troh Nabi geutanyong, "Peue nyang lam sapai bajèe mat-mat?" "Kucing, ya Rasulullah." "Mi ong, mi ong." Geukheun Nabi, "Engkau bapaknya kucing." Nyang keujeuet sampai geuboh nan Abu Hurairah, sabab Hurairah kucing. Abu Hurairah kucing. Karena gobnyan ubena mi ong sakét, mi ong ciré, mi ong ék mata, mandum geupuwoe rumoh. Nyan sahabat Nabi. Geutanyoe aneuk miet lhèe neuk ka taboh lam pang. Nyang peugah lom galak keu Nabi, sayang keu Nabi, rindu keu Nabi. Aneuk miet sineuk-neuk ka deuh rumoh. Nyan nyang poh-poh binatang jituntut balek. Nyang poh-poh tupèe. Nyang cok pusu-pusu tupèe. Nyang brat nyan. Kadang nyang neupusu tupèe inong, singoh aneuk lam gampông lhèe neuk. Maté ma, maté aneuk-aneuk. Tuntut balek. Sidom lagèe nyan cit. Dan neusomprot sidom, bèk lé, hana teuingat na kadang lé sidom deungon linta-linto na. Nyan dan neusomprot bèk gong kadang nyang mè kuéh jungkat aki u langèt. Ada nyang na seulamat seulangké saboh. Iplueng rakyat meja jak peugah bak dara barô, linto kah maté keunan bèk gong. Sidom mak, sidom jipeugah haba. Keudali jeuet jipeugah haba watèe lam kitab An-Nawadir na kalon seujarah sidom watèe Nabi Sulaiman geulewat. Dikheun lé sidom, "Ya ayyuhan naml, udkhulu masakinakum." Wahai semut-semut, tamong gata dalam umpung. Eh, pasukan Sulaiman teungoh ijak. Idin jak gata, ibloh gata, tamong lam umpung, tamong lam umpung. Komandan sidom teuingat keu aneuk buah. Sidom. Tanyoe, ya bayan. Sidom, nyoe gadai tamong aneuk buah lam umpung, hai tamong lom. Kabeh tamong mandum aneuk buah lam umpung, idong i luwa. Meurumpok Nabi Sulaiman. Peugah haba Nabi Sulaiman. Sampai geutanyong Nabi Sulaiman, "Hai sidom, kah duroe seumalam padum ka pajoh makanan?" "Sineuk, sineuk biji-biji." Kheun Nabi Sulaiman, "Meunyoe sineuk ka jeuet kubi lé lôn jeuet masa bompong." Ijaweueb lé sidom, "Ilôn nyoe droeneuh bi sineuk 11 ka pajoh." "Peue jeuet?" "Sikeuti singoh hana neubi, na tinggai 11 teuk." "Meunyoe Allah bi, habéh pajoh, sabab Allah Taala singoh geubi lom, geubi lom." Iqdi hawaiji minallah, nyang tunai hajat cuma Allah, droen han sanggob. Nya, sidom jipeugawa. Tapi bèk neuk woe inoe na peugah bang sidom hai demi doa jih. Dia mukjizat khusus Nabi Muhammad, Nabi Sulaiman. Nah, makanya nyang pada peugah binatang bèk poh-poh. Di Padang Mahsyar ituntut balik, bandum ituntut. Meureuron teuk meujak bak Allah itu. Tajak bak Nabi Adam jak. Nyan teulanjang na nyoe, meunan. Jak tajak bak Nabi Adam jak, ka jak bak Nabi Adam. Meurumpok Nabi Adam, "Ya Nabi Allah Adam, droeneuh kakek lôn. Droeneuh kakek kamoe, neutulông kamoe, neusayang kamoe, neulakèe syafaat bak Allah, neuyue mé kamoe. Neuyue mé kamoe dalam syeuruga, kamoe teundé, ya Nabi Allah Adam." Geutôi Nabi Adam, "Bèk bak lôn, bèk bak lôn. Lôn malèe lôn ngon Allah. Lôn han geubi bajôh boh khuldi, tapi lôn pajoh, lôn malèe ngon Allah. Bèk bak lôn, bèk bak lôn. Tulông jak bak Nabi Allah Ibrahim. Kadang Ibrahim jeuet tulông gata." Beudôh meureuron meusak-sak bak Nabi Ibrahim, "Ya Nabi Allah Ibrahim, neusayang kamoe, droeneuh Khalilullah, neutulông bak kamoe, neulakèe syafaat bak Allah, neubantu kamoe." Soe Nabi Ibrahim, "Bèk bak lôn, lôn malèe ngon Allah. Bèk bak lôn, lôn malèe ngon Allah. Bèk bak lôn. Tulông jak bak Nabi Allah Musa. Kadang Musa jeuet geubantu kalian, jeuet geubantu gata. Tulông jak bak Musa." Meureuron jak bak Nabi Musa, "Ya Nabi Allah Musa, neusayang kamoe, droeneuh Kalimullah, neutulông kamoe, neulakèe syafaat bak Allah. Hai kamoe teulet su'um that ulèe kamoe, su'um that tapak kamoe, meuduroe-duroe nyoe hai kamoe teulet, ya Nabi Allah Musa." Soe Nabi Musa, "Bèk bak lôn. Lôn malèe ngon Allah. Bèk bak lôn. Tulông jak bak Nabi Allah Nuh. Kadang Nabi Allah Nuh jeuet neubantu gata." Meureuron, "Ya Nabi Allah Nuh, neusayang kamoe. Neutulông kamoe, neulakèe syafaat bak Allah, neubantu kamoe. Hai kamoe teulet tutong that ateueh ulèe kamoe mata uroe. Bak tapak kamoe su'um, kamoe hana meuho arah tujuan. Neutulông kamoe, wahai Nabi Allah Nuh." Neukheun Nabi Allah Nuh, "Bèk ngon lôn, lôn malèe ngon Allah. Aneuk lôn Kanaan dan istri lôn hai tém ikôt lôn. Lôn malèe ngon Allah, bèk bak lôn. Tulông jak bak Nabi Allah Isa. Kadang Nabi Isa jeuet neutulông gata. Tulông jak bak Isa." Beudôh meureuron bak Nabi Allah Isa, "Ya Nabi Allah Isa, neusayang keu lôn, neusayang keu kamoe. Droeneuh Ruhullah, droeneuh Ruhullah, droeneuh Ruhullah. Neusayang kamoe, neulakèe syafaat bak Allah keu kamoe. Hai kamoe teulet su'um that ulèe kamoe. Bak jalan kamoe su'um that meuduroe, neusayang kamoe. Droeneuh Ruhullah, neusayang kamoe, wahai Nabi Allah Isa." Kheun Nabi Isa, "Bèk bak lôn, lôn malèe lôn ngon Allah. Bèk bak lôn, bèk bak lôn. Tulông jak bak Nabi Muhammad, nabi terakhir." Meureuron bak Nabi Muhammad. "Ya Nabi Allah, ya Habibi, ya Muhammad, neusayang kamoe, kamoe nyoe umat droeneuh, ya Rasulullah. Neusayang kamoe, droeneuh umat droeneuh, ya Rasulullah." Lheueh geudeungoe nyan Nabi langsong geulakèe bak Allah geusujud. Ban geusujud Nabi, Allah neupeurintah, "Ya Muhammad, angkatlah kepalamu, angkatlah kepalamu dan mintalah." Ka jeuet Nabi Muhammad na doa di donya hana geudoakan, geukeubah untuk uroe kiamat. Na doa bak Nabi Muhammad di donya hana geudoakan, geukeubah uroe kiamat untuk keu umat. Padahai watèe masa nyan Hasan dan Husain Nabi geutahu akan dipenggal leher Hasan dan Husain, maka Nabi tahu. Tapi Nabi tidak, karena doa geukeubah untuk uroe kiamat, karena sayang keu umat Nabi. Sayang keu umat geukeubah. Lheueh nyan, kheun lé Allah, "Ya Muhammad, angkat kepalamu, mintalah, mintalah." Kheun Nabi, "Ya Allah, berikanlah syafaat untukku, untuk kusyafaatkan umatku, ya Allah." Alèh geujok syafaat lé Allah, geujak Nabi Muhammad. Nyan watèe Nabi beurangkat keudéh u dalam syeuruga, tanyoe meuikôt meujak keudroe. Meuikôt meujak, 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 meujak aju keudroe. Sajan Nabi meujak. Bèk lé, lôn neutanyong, meuseu droeneuh jak khanduri, na aneuk neutinggai maén-maén. Aneuk droeneuh seutôt buhan. Ijak buhan. Pakon ijak? Karena nyan darah droeneuh kan. Iseutôt na meukumat ngon droeneuh até kan. Tapi meunyoe droeneuh jak khanduri, aneuk gob na seutôt. Na pernah ijak, "Melong." Nah. Hana. tapi meunyoe aneuk droeneuh seutôt. Meunan kheueh tanyoe nyoe keu contoh mantong. Tanyoe uroe kiamat, watée Nabi berjalan menuju syurga Allah, tanyoe na meukeumat até ngon Nabi, meulangkah keudroe. Meujak aju jikot Nabi ju, meujak rombongan peunoh. Ya Allah, ramé ureuëng jak. Ureuëng nyang na meukeumat até ngon Nabi. Tapi dalam perjalanan jak na nyang tinggai, kok jai tinggai. Watée Nabi ka lewat, ka tinggai dum. Meuhôi, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, ya Habibi, kamoe tinggai, kamoe tinggai di likot, kamoe tinggai, ya Rasulullah, kamoe tinggai." Nabi ingat umat, Nabi gisa balek. Geugisa Nabi, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, kamoe tinggai. Neutulông kamoe, neucok kamoe. Hai kamoe theun, neucok kamoe, neusayang kamoe. Droeneuh, droeneuh, kamoe nyoe umat droeneuh, Rasulullah. Kamoe nyoe umat droeneuh." Dudoe Nabi geutanyong, "Gata umat lôn?" "Nyoe, ya Rasulullah." "Toh bukti gata umat lôn?" Nyan bak geutanyong bukti. "Ya Rasulullah, kamoe lam donya meuseulaweuet keu droeneuh. Kamoe lam donya cinta keu droeneuh, ya Rasulullah." Peue jeuet Nabi? "Gata cinta keu lôn kon dari até. Gata tacinta keu lôn kon dari até, tapi gata tacinta keu lôn kadang cuma tacok label untuk tasayang keu lôn, tapi kon dari até. Hana teuingat keu lôn. Tidak, tidak. Lôn hana lôn turi gata. Lôn hana lôn turi gata." Cukup sakét meunyoe Nabi hana geuanggap tanyoe umat. Sedih. Makanya meunyoe cinta keu Nabi beu dari até, bukan bak babah mantong. Maka setiap ikhlas golom didasari dengan siddiq. Tapi meunyoe ka siddiq, pasti ada ikhlas di dalam. Mulut bisa berbicara, tapi hati mungkin nipu tanyoe, nipu. Peugah keu Nabi sayang, peugah keu Nabi cinta. Nyang leubeh sakét menyakitkan lom, watée buleuen Maulud, Nabi takeundarai lé tanyoe. Takeundarai Nabi untuk mencari hawa nafsu tanyoe. Tapeugah Maulud nyang galak tanyoe, kon nyang galak Nabi. Nabi takeundarai, tacok label Nabi untuk mencari hawa nafsu tanyoe. Sayang siribée sayang. Kok Nabi tajadikan kendaraan tanyoe untuk mencari dunia tanyoe. Maka jih cinta keu Nabi bi dari hati, dari kalbu teuh, bék dari babah mantong. Nyoe bak babah bisa peugah aju, "Lôn sayang keu Nabi, lôn cinta keu Nabi, lôn pulang keu Nabi," nyang dari até teuh. Nyoe contoh nyang dari até. Maka Nabi, ulama geuarahkan supaya tanyoe meunyak meukumat até ngon Nabi, geuarahkan lé ulama. Nyoe supaya meunyak teuingat keu Nabi dari até sabe-sabe. Nyang pertama, geuyue meuseulaweuet keu Nabi sebanyak-banyaknya, minimal 300 goe. 300 goe. Nyoe malam nyoe ka neujak keunoe. Nyoe dari até nyoe sayang keu Nabi, rindu keu Nabi. Neukeubah harta, neukeubah keuluwarga, neukeubah aneuk, neukeubah suami, neukeubah istri demi keu Nabi. Maka leubeh lé Nabi, "Cintailah ulôn bék meulebihi daripada tacinta kepada harta. Leubeh tacinta harta daripada lôn, leubeh tacinta istri daripada lôn, leubeh tacinta suami daripada lôn, leubeh tacinta jabatan daripada lôn, maka itu bukan cinta keu ulôn," kheun Nabi, "bukan cinta keu ulôn." Tanyoe uroe nyoe leubeh tautamakan jabatan ketimbang Habibina wa Maulana Muhammad. Leubeh tacinta istri ketimbang Habibina wa Maulana Muhammad. Leubeh tacinta aneuk ketimbang Habibina wa Maulana Muhammad. Tapi ingat, aneuk, istri, suami tidak bisa memberi syafaat pada tanyoe. Itulah Habibina wa Maulana Muhammad. Maka cintailah Nabi dari hati tanyoe mandum-mandum. Maka ulama geuarahkan, meunyoe cinta keu Nabi dari até, pertama, seulaweuet keu Nabi minimal 300 goe. Minimal. Kok le, waduh, hana le, hana le 300. Rabi'ah Ad-Dawiyah geuseulaweuet keu Nabi 50.000 goe siuroe. Rabi'ah Ad-Dawiyah. Rabi'ah tanyoe? 15 goe. Lhèe lé seumayang suboh, lhèe lé seumayang luho, lhèe lé seumayang asa, lhèe lé maghrib, lhèe lé isya. 5 kali 3, 15. Koh asa lam keubon tinggai 14. Ha, koh suboh hana jaga tinggai kureueng. Kureueng goe seulaweuet keu Nabi, uroe kiamat peugah, "Ya Rasulullah, lôn mat droe." Padum goe seulaweuet keu lôn lam donya, kureueng goe siuroe. Nyang keujeuet aci tapeubiasakan seulaweuet. Nyoe ka lheueh mulod kan? Meunyoe droe meukeumah até keu Nabi, teungoh neucot ôn lam seulaweuet. Walaupun hana soe deungoe, sidroe lam lampôh. Sallallahu ala Muhammad. Babah seulaweuet ôn lam lampôh gob. Sallallahu. Malaikat geu, "Nyoe peue ka sinan nyoe?" Babah seulaweuet pun leubeh gét jeuet. Lakée izin, lakée izin, asai kon pageue jeuneurok, asai kon daroe, ata gob, asai kon ié leuhop, asai kon daroe, ata gob. Seulaweuet nyang banyak. Bloe tacupék-cupék nyan sineuk, euncin cupék-cupék, 10 ribée sineuk, 15 ribée. Ngon bak jaroe lhèe-lhèe manyam ék neubloe goe. 15 ribée bloe sinan, cupék-cupék. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan duek-duek jak-jak khauri keudroe meunayat. Ada hana rayeuk that, piah na pui keu gob pintoe bak khauri, sallallahu. Dikheun lé ureueng gohlom trok barô hai. Sidroe na, sallallahu alaihi wasallam. Perbanyak salawat keu Nabi. Minimal siuroe 300 goe. Neubagi ju, beungoh 100, cot uroe 100, malam 100. Bagi lhèe ju. Peulom tanyoe nyang meukat-meukat ikidée, dang-dang troh ureueng, seulaweuet uroe teuh. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Oh, aman. Peulom nyang teungoh jak-jak, teungoh droeneuh jitueng sawét. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Nah, sawét gok lom. Ai maksud sawét gok ya tumpah kuat ada gok. Ya, nah. Seulaweuet nyang banyak. Adék-adék nyang cut-cut noh, nyang jak-jak sikula SD, SMP, nyang jak-jak beuet seupôt ilakée péng, mak péng, seulaweuet ilée. Yue seulaweuet ilée. Seulaweuet ilée barô mamak mi péng. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak kana lhèe goe, 3 ribée. Aku 3 ribée, tamah 2 ribée tu, tamah seulaweuet, tamah péng lom. Ajarkan dia. Nyan meunyoe neutem lagèe nyan tiep beungoh, aneuk miet hai lakée péng di bak droe. Cit neutem sigoe hana patéh. Keubiet hai lakée lé. Trok bak 5 beungoh, hai lisot batu, lisot dah jak jubak mak ai. Sallallahu ala Muhammad. Ileueng jaroe. Mak muphom tagak nyang peurunoe geujok ju péng. Jak bak ayah. Sallallahu alaihi wasallam. Keu yah soe peurunoe taseudeukah kah? Jadi meunyoe peurunoe, peurunoe mandua, peurunoe mak, peurunoe ayah. Ya, perbanyak salawat. Nyoe belum maulud bunoe. Kalau meudike kan? Meudike rumoh. Jadi ureueng meudike, meudike, pih kon geumeudike lé nyoe. Aduh, ngon lagu tu. Meudike siat, na meuteungoh jeuem, tarek lagu meuseujid teungoh. Hawa taneudeungoe ureueng meudike babeh dalam kitab Al-Barzanji nyan, "Abtadi'ul imla bismiz zati aliyah." Ka jareueng tadeungoe. "Ilahi tammim nama alaina." Jareueng tadeungoe. Na geumeuseuleueng meudike meusiat, ka geuduek-duek, jieb lé u. Riyeuk ka bicara. Lagèe lé riyeuk ureueng kali teungoh moh plueng. Kan han jeuet lagu jeuet, rilek enteuk, bèk jeunoh pikeran, enteuk seungab-seungab sigoe-sigoe dah geuh rot. Tapi bèk sabe-sabe lagu tuwoe keu seulaweuet. Assalatu ala nabi wassalamu ala rasul. Assalatu ala nabi wassalamu ala rasul. Asy-syafi'il abtahi wa Muhammad Arabi. Nah, betul. Khairu mawati as-sara, al-musyafa'u fil wara, man bihi hullat ura, kullu abdin mudhnibi, man bihi hullat ura, kullu abdin mudhnibi. Nah, ureueng mulod. Baca nyang menyangkut ngon Nabi. Sakét Nabi sang bungong keumbèe, hana jeuet teusiat kamala. Watèe ureueng mulod baca nyan. Buadak syiek fil makan. Meunan cit bak pesta, undang-undang bak pesta. Baca nyang teuntang pesta. Cara barô meulinto duek di peulami, tanyoe taduek. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Nah, sedang lintong dara barô, talakèe beubeureukat. Bèk gob teungoh duek di peulami, ka tanyoe mubuet nyoe. Bila Izrail. datang memanggil. Ha, gob ateueh beulami nyan lagu takheun. Nyan linto cukéh dara barô dik, lagèe nujoh goh mokah. Ana wada' syai' fil makan, kan. Gob deungon teunang-teunang ka lagu maté nyan sidroe. Iji wada' syai' fil makan, meunyoe uroe dike baca dike bèk deungon lagu. Watèe bak pesta baca nyangkut deungon pesta. Ya, meunan. Nyang keujeuet teungku-teungku, pelajari ta lagèe nyan. Supaya ureueng nyang deungoe tamah seunang, tabaca manakib-manakib Nabi, sejarah lahé Nabi, sejarah wafeuet Nabi. Oh, ya Allah, soe nyang deungoe seunang até. Ha, kok jai sejarah lahé Nabi, sejarah wafeuet Nabi, sejarah perjuangan Nabi, selawat keu Nabi. Teuma meunyoe tanyong lé ureueng teungku, nyang seulaweuet dari Nabi nyang toh ilèe, seulaweuet kok le gohlom deungoe. Nyang dari Nabi, seulaweuet Ibrahimiyah, ata lam tasyahud, nyan nyang dari Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Tamah Sayyidina leubeh lagak lom. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Meunyoe tem tamah Sayyidina, meutamah adab deungon Nabi. Nyoe tem tamah Sayyidina, meutamah adab deungon Nabi. Inoe na macam ureueng. Bak tamah Sayyidina mantong na nyang mirah-mirah mata bak meudawa. Peue tamah bid'ah, bid'ah, dolalah, neuraka. Ha, ka culok lé gob neuraka. Soe nyang peugah nujoh, neuraka. Soe nyang peugah maulud, neuraka. Taraweh 20 lé, neuraka. Azan Jumat dua goe, neuraka. Bid'ah, dolalah. Ya, saat culok gob neuraka, ka jeuet keu panitia neuraka. Geujeuet ben neubuet-buet, beukeunong peungeut bawah nyan. Inoe hak uroe mantong na ureueng nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka, peugah. Inoe hak uroe. Dubnoe ka lagèe nyoe donya karab kiamat, mantong na babah ureueng nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka. Dubnan tutoe mantong na peungikut. Allahu Akbar. Biet-biet ureueng hana geuturi lé, toh nyang berlian, toh nyang kon berlian. Mantong na geutem beuet bak ureueng-ureueng nyang model nyan. Tapi nyang jitapoh cuma dia doakan mantong. Karena jihina mak Nabi, dihina ayah Nabi. Cuma dipandang hadis kan, "Inna abi wa abaka finnar," bahwa sungguh bapakku dan bapak engkau dalam neraka. Padahai maksud bapak ini le that untuk ditulak bahwa hadis nyan kan bapak Nabi, ayah, mak Nabi dalam neraka, bukan. Karena kena ayat, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Allah tak akan mengazabkan hamba-hambanya sebelum diutuskan rasul. Mak Nabi, ayah Nabi udeb dalam masa ahlul fatrah, masa kekosongan rasul geukheun. Karena lheueh ajaran Nabi Isa, hancurnya ajaran Nabi Isa, kosong, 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 baru muncul Habibina wa Maulana Muhammad. Jadi, udeb mak Nabi dalam masa kosong rasul. Jadi, masa nyan Allah hana geuazeueb soe nyang meuninggai. Nyang pasti bak bah droen, "Am deh tanyoe lôn, oh." Kiban deh tanyoe, tanyoe nyoe deh. Masa ahlul fatrah, mak Nabi, ayah Nabi. Alèh nyan dalam keu dalil bahwa mak Nabi, ayah Nabi kon dalam neuraka. Karena Nabi neupeugah keudroe, "Aku daripada keturunan suci, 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 suci." Dan yang lebih tahu Nabi Muhammad itu Nabi, mak Nabi sendiri, Aminah. Karena watèe neukandong keu Nabi Aminah selalu datangnya malaikat Jibril. "Ya Aminah, di dalam kandungan gata adalah Sayyidul Mursalin." Aminah nyang kandong Nabi, masa uroe nyoe tapeugah Aminah asoe neuraka, Abdullah asoe neuraka? Oh ya Allah. Maka jih bèk neupeugah maulud lagèe nyoe, neu-eu gadôh diteulan mandum. Jadi alhamdulillah tatem keunang, takeunang sabe-sabe. Mai dia teungku-teungku, Nabi na geumaulud. Pakon tan? Nabi na geumaulud. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma Isnin?" "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma Isnin?" "Ya Rasulullah, pakon neupuasa Senin?" Nabi neujaweueb, "Dzaka yauma wulidtu, hari Senin hari dilahirkan aku, maka aku berpuasa." Maka terjadilah puasa Senin uroe nyoe, nyoe mak. Karena Nabi neupuasa neupeurayeuk uroe lahé droe Nabi, maka sampai nyoe hak mantong na puasa Senin. Senin na mantong puasa, mantong nyoe jareueng na puasa. Nah, ureueng inong leubeh elok meunyoe uroe Senin niet qadha jih mantong, niet qadha. Saja lôn qadha puasa Ramadan. Na mantong, hana payah tamong Senin, ilôn keudroe. Hana payah saja lôn qadha puasa Ramadan serta sunat Senin. Hana payah lé. Saja lôn qadha puasa Ramadan. Asai nyan Senin itamong keudroe. Kadang jih meunyoe ka takoh bak seuntang, bak pisang leubeh keudroe. Soe rayeuk bak seuntang ngon bak pisang? Rayeuk bak seuntang. Jadi watèe ka reubah nyang rayeuk, nyang ubit juga ikot reubah. Meunyoe ka taniet nyang rayeuk, nyang ubit juga itamong. Maka jih ureueng inong leubeh ingat qadha jih mantong. Sabab ureueng inong le tinggai puasa. Jai ju tinggai puasa droen, karena koh keu hamil lé. Phon hamil 2 buleuen, paih hamil 3 buleuen ka Ramadan, sibuleuen hana puasa. Mumang ini itu gajah kuda manok kungut dari purpu tadi. Sibuleuen hana puasa. Keu lakoe ka tamong lam kama ka pajoh ju keudéh. Bèk ka teubiet-teubiet jeuet siat tu. Pajoh lé ruti, pajoh lé buk. Ha? Sibuleuen hana puasa. Hal nyang ka 4 buleuen, 5 buleuen, 6 buleuen, 7 buleuen ka Ramadan. Ka uroe raya. Hal nyang ka melahirkan. Ka peususu nyan. Peususu jih ilèe trép meubuleuen-buleuen, buleuen-buleuen, paih barô 5 buleuen peususu ka Ramadan lom. Ka ék lom sabab ka meusambông peususu jih. Ka tinggai lom sibuleuen teuk na gara peususu jih. Nah, abéh peususu jih ka lhah, barô lhah ka hamil lom, ka Ramadan lom. Jadi meuikot-ikot sampai 7 thon. Maka jih ureueng inong capek, susah, gelisah. Nah, maka jih ureueng inong ladôm tamong nyoe KB. KB boleh, tapi bèk KB mematikan. Nyoe KB mematikan hareuem. Maknanya, meunyoe neujieb ubat nyan mati keturunan hana lé, nyan hareuem. Nyoe peugah lé doktor, "Bu, ini insya Allah 2 bulan, 2 tahun nanti bisa berselang ya." Nyang keu lagèe nyan nyang kuminta. Nah, kuman lé, mau kuseumayang nampak. Nyan hana peue-peue. Sabab 2 thon saboh, 2 thon saboh, insya Allah. Ya, makanya ureueng inong meunyoe puasa Senin lagèe nyan. Tapi meunyoe ka neuniet qadha, payah lakèe idin suami teuh. Karena puasa sunat payah butuh idin suami. Hanya puasa aju. Pasal malam Senin cukéh lakoe. Lakoe. Peue? Lôn teungoh Senin kupuasa, oh. Bèk. Geu Iblih ureueng dan tanggok puasa. Bèk neukheun lakoe Iblih. Mungkin lakoe han ibi puasa droeneuh Senin, kadang singoh lakoe neuk jak u Banda Aceh. Kan geujak, jak aju, pusang nyan leubeh mangat na hana geunyan rumoh. Kon kadang, singoh beungoh sigohlom ék moto kadang. Habéh enang habéh. Hana pupreh lé neuk miet simak haba lôn lé. Teungoh jak boh nan droe gudong-gudong jeuet teungoh galak. Kadang sigohlom ék moto kadang. Jadi meunyoe teungoh puasa, kiban na kadang-kadang puasa. Makajih beuklam mita maju. Ha, makajih meunyoe ureueng ka sama-sama beuet hana ekstrem lé udép. Mana hana ekstrem, hana langsung balah-balah tu tidak, menerima mantong. Man pakon man neujak rot Banda? Alah, peue payah kupeugah. Nyan singoh aju berarti ka muphom. Jeuet cit nyoe ka meunan. Ya? Nah, meunan. Jadi nyang peureulèe peugah butuh idin. Ha, ka lakèe idin, peue urusan keudéh ngon nyan. Entah ka raya gobnyan ngon puasa. Bukon meunan. Mong blah manyam kamoe mè. Peue mong blah, ikeue KUA keu mong blah, mè lé. Peunoh hak mong blah. Lakèe bayeue aneuk ka peunoh rumoh. Teukeu ureueng-ureueng gadôh rumoh tu. Bèk yo nyoe, meunyoe jeulamé gohlom geupeuglah, ang kiamat han taglah utang tu. Nah, bèk yo nyoe. Nyang keu lakoe-lakoe nyang gohlom glah jeulamé hana peue preh. Adak haji peuet goe bolak-balik, jeulamé teutap payah peuglah. Nyang hana uroe kiamat meukemat dah. Maka jih nyoe ka jeuet peulimét-peulimét takue jeuet bak peurumoh. Neuduek lé sampéng. Koma ya. Keu pidin juai. Hana pidin. Cangklak that, dikeue KUA. Aku terima nikah 15 banyak meutunai. Tunai ka teupeugah aju mutang. Ah, mupu. Nipu droeneuh ureueng. Ka teupeu lé nyoe keuadaan ngon bayeue. Nyan ciri akai nyoe. Hana kupidin. Kah hana kapidin teungoh teuh maté kacok lam breueh. Han sép lam breueh. Ka le that péng lam breueh nyan le 'oh limeng ngon péng. Makanya nyang paling peugah cinta ke Habibina wa Maulana Muhammad. Ya, kasih sayang ke Nabi luar biasa. Beudari até, bèk dari babah. Nah, kiban cit, tanyoe mencintai Nabi dengan sebenar-benarnya cinta. Makanya bak meuseulaweuet keu Nabi, perbanyak selawat kepada Habibina wa Maulana Muhammad. Karena kasih sayang Nabi keu tanyoe luar biasa. Bukan main-main kasih sayang Nabi keu tanyoe, bukan main-main. Luar biasa kasih sayang Nabi geutanyoe. Maka jih watée tajak keunoe malam nyoe, tameuseulaweuet kepada beliau. Harkat martabat beliau tinggi, mahal. Nabi Muhammad mahal. Nah, makanya yang pertama lé selawat kepada Nabi. Minimal 300 goe siuroe, minimal 300 goe siuroe. Sallallahu ala Muhammad. Ya. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Selawat keu Nabi. Nyan keuh jeuet Nabi na geumulod puasa. Man teungku Nabi geumulod geupuasa, peue jeuet tanyoe tamulod geupiôh bu? Sabai tanyoe lé ulée tumpun. Teuma na salah lé geupiôh bu teungku? Sabab Nabi geupeurayeuk uroe lahé droe geuh Nabi ngon geupuasa. Peue jeuet tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi deungon tapiôh bu? Bunoe nyang peureulée peugah, mulod na peue hana? Jawaban jih na, cuma cara mulod beda-beda. Abu Bakar cara mulod keu Nabi deungon beliau geusumbangkan harta dalam perjuangan Nabi. Malah geukheun lé Saidina Abu Bakar, "Aku mencintai di dalam dunia tiga. Yang pertama, aku duduk di hadapan engkau, ya Rasulullah. Yang kedua, aku sumbangkan hartaku dalam perjuangan engkau, ya Rasulullah." Nyan nyang galak Saidina Abu Bakar. "Dan yang ketiga, aku suka melihat wajahmu, ya Rasulullah." Nyan Abu Bakar cinta keu Nabi. Geutanyoe uroe nyoe tapajoh bu, peurayeuk uroe lahé Nabi. Mana salah teungku? Takalon nyoe salah watée mé puléh. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Bi makanan keu fakir miskin, geuyue peue geutam. Geuyue. Berarti mé bu dari rumoh keunoe meulasah u masjid, u dayah, bungkôh-bungkôh bu, bi makanan keu fakir miskin. Berarti barang geuyue, tidak salah. Dua, tangieng bak acara maulud, meunyoe na salah, bèk tapeubuet. Nyang keudua, jak dari rumoh, kumpul-kumpul droe keunoe, meurumpok dari ujong barat, ujong timu, alian dusun teungoh, dusun baroh, meurumpok-rumpok, saling berjabat tangan ureueng inong sama ureueng inong. Aku ka sehat, ka banyak kawan. Buklam, bapak tinggai na, ilang sa, ka tumbon ke? Alhamdulillah. Padum boh saya, entah boh dan. Koi Allah golom na raseuki hai. Ikah belum boh ka, lapan, ikah lancar gede. Alhamdulillah, amanah Allah. Bagus haba. Alèh berjabat tangan, saling memandang wajah, senyum-senyuman, ureueng inong sama ureueng inong, ureueng agam sama ureueng agam. Eh? Peugah haba nyang gèt-gèt keumuliaan, sambong silaturahim, geuyue peue geutam. Geuyue, malah ureueng inong kön peugöt khauri rumoh, undang abang nyang na beunteut, telepon, "Bang, neuwoe u rumoh beuh, ureueng ramé na kamoe maulud, na lôn khauri rumoh, meulhèe boh manok, lhèe boh, saboh meulasah, dua boh tinggai rumoh." Maulud keu Nabi saboh manok. Nyang manok pih ka lheueh meureupah ngon ceuraboi. Jadi tamong lam uteuen manok ikheun lé ceuraboi, hana peue, meu'en ju hana peue lé. Ceuraboi manok ka glak, ka tuha manok. Nan teugeupre breuh lam bruek uroe watèe coh kon eumpeuen ngon sagoe bruek keunoe. Singét manok. Watèe talét hai plueng lé, ikheun lé manok ka plueng, hai plueng lé. Nah, na ka plueng rok kah di keumeulon. Alhamdulillah keumeulon. Maka jih manok sigoe-goe peulai nyang tuha bah hana jeuet plueng lé. Nah, nah. Undang keuluwarga u rumoh, kakak beuradik, troh u rumoh uroe hamé, alèh kakak dari Bunteut, abang dari Lhokseumawe, alèh adék dari Langsa, iwoe mandum, sambong silaturahim, beurajamong ka lôn paké wak hareuta. Tapi wak nyang na meulot, kai mé saka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah. Meulot empat saka bacut. Alhamdulillah. Pulang puléh. Hana deuplôh, peue deuplôh tanoh rayeuk kah. Tapi hana masalah, nyang namong silaturahim. Sambong silaturahim geuyue peue geutam. La tadkhulul jannah man qati'ur rahim. Han tamong syeuruga ureueng putôh silaturahim. Kok lagak ureueng mulod sambong silaturahim. Dua, berarti mandua ka conteng beutôi, berarti hana nyang salah. Puji peugah wanyoe hanjeuet mulod. Tiga, tiga yang talakukan uroe Maulid. Apa yang ketiga? Berselawat ke Nabi. Kumpul droe keunoe meulasah, u masjid, u dayah-dayah, berselawat beramai-ramai. Na satu mak? Na sah, teungku kamoe undang lhèe droe, kamoe sibuk rumoh ngon khauri. Di teungku baca lé, "Salatullah, salamullah." Geujeungok lé u yup hana khauri. Teungku imum wék-wék sidroe geulôn-lôn dika. Ala Taha Rasulillah. Walaupun teungkunya yang bertiga baca selawat kepada Nabi, malaikat dari langit turun menaungan tempat-tempat merayakan maulud. Ureueng di rumoh sira bungkôh bu. Salam.